Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, فهاد la séance, s'il vous plaît. Donc, غادي نديرو التصحيح ديال داك l'exercice اللي déjà عطيتكم. Ok, voilà. Donc, le responsable financier de la société Samah met à votre disposition les documents et l'enregistrement suivant afin d'effectuer une gestion de la trésorerie. Ok, donc عطاونا هنايا le bilan au 31 12 2018. Donc كما كتلاحظوا معايا l'actif et le passif, les éléments d'actifs, les éléments de passif. Donc on a les immobilisations corporelles, les immobilisations financières, stock de marchandises, clients et comptes rattachés, état débiteur, autres débiteurs, TVP et la banque. بالنسبة le passif du bilan, donc on a le capital, réserve légale, dette de financement, fournisseurs et comptes rattachés, l'organisme sociaux, état créditeur, autres créanciers et crédit de la trésorerie. Ok, donc voilà. Donc, on a les autres informations complémentaires. قالوا لنا بالنسبة لل client a encaissé 20% en janvier, 20% en février, 60% en mars. بالنسبة voilà état débiteur, donc il concerne de la TVA récupérable. Ok, voilà. Donc بالنسبة la troisième, voilà. Donc a encaissé, c'est-à-dire voilà, donc entre débiteurs, donc a encaissé 20% en janvier, 20% en février, 40% en mars, le reste en juin. L'emprunt, donc remboursable par la trimestrialité de 60 000 dirhams. Ok, donc amortissement. Donc le taux d'intérêt et la TVA au taux de 10%. Donc هادشي كامل الاخوان غادي نشوفوا كيفاش غادي نديرو ليهم. Voilà. Donc بالنسبة لل fournisseurs et comptes rattachés, donc قالوا لنا باللي payable, donc un tiers في janvier, un tiers في février, un tiers en mars. بالنسبة la sixième, donc voilà, organismes sociaux, donc à payer en janvier. بالنسبة voilà, donc état de créditeur, donc dont TVA, donc فيها la TVA due, ok, 51,000 درهم. داك le reste, داكشي اللي بقى عبارة عن reliquat de l'IS. Voilà, donc بالنسبة ل autres créanciers, donc عطاونا قالوا لنا باللي à payer, donc 38,000, donc voilà, en janvier, 62,000 en avril, le reste en juillet. Ok, donc voilà. Donc بالنسبة les prévisions du premier semestre 2019. Donc on a vente de marchandises, donc les éléments كلهم donc en TTC مزيان. Donc on a les ventes de marchandises, les achats de marchandises et on a bien sûr les autres charges. Ok, voilà. Donc les montants راهم باينين. بالنسبة les salaires, donc عطاونا les informations relatives aux salaires. قالوا لنا باللي 105,000 درهم par mois et sont réglés à la fin du mois, يعني كل الاخر ديال ال mois donc كنخلصوا ديك 105,000 درهم كتمشي les salaires ديال les salariés. Voilà, les charges sociales هو 28% وكتخلص le mois suivant. Ok, يعني الا خلصت لهاد السيد هذا يعني الشهر الجاي يعني الشهر يعني N plus 1 اللي غادي نسجل bien sûr les charges sociales. Un associé fera apport donc compte courant, voilà, d'associé de 500 000 درهم, 50% donc en janvier et 50% en juin. Donc l'acquisition d'une machine, voilà, industrielle, donc le prix ديالها هو 180,000 درهم TTC, payable, donc la moitié غتخلص في ماي وداك النص اللي بقى غيتخلص في juin. Donc en juin, la société envisage un apport en nature, donc دارت واحد l'apport, voilà, sous forme d'une voiture pour une valeur de 50,000 درهم et un apport en numéraire qui s'élève bien sûr à 250 000 dirhams. Donc s'il vous plaît تبعوا معايا مزيان في هذا l'exercice هذا حيت مهم بزاف فيهم معلومات مهمين بزاف. Ok, voilà. بالنسبه l'autre information complémentaire, donc que le client payant 30% au comptant, 10% dans 30 jours, le reste dans 90 jours. Donc les infos, voilà, les fournisseurs sont payables dans 40% en janvier, ok. Donc 30 jours, pardon, donc 40% dans 60 jours, voilà, 20% donc dans voilà 90 jours. Voilà. يعني من هنا 3 شهور. OK, donc le plan d'amortissement de l'emprunt. Donc عطاونا هنايا le plan d'amortissement, عطاونا le capital du début de période, عطاونا l'intérêt, l'amortissement, la trimestrialité et le capital. Ok, voilà. L'autre charges externes sont payables au comptant. Les prévisions, les acomptes prévisionnels de l'IS donc s'élèvent à 61 500 درهم pour chacun. Le taux de la TVA donc هو 20%. Voilà, 14% sur les autres charges. يعني تبقى عليهم 14%. يعني هاد المعلومات كلهم خصنا نردهم البال. OK, donc راه كاين اللي غادي يمشي حتى لتمايا وغادي يدير, donc غادي يقسم على, voilà, غادي يقسم على 6 وغادي, ولكن غلطة حيت عطاكم le taux هنايا هو 14%، ما عنديش الحق. يعني غادي نقسم على 1.14 وغادي نضربو في 14% باش نعرف le taux ديال le montant ديال la TVA. بالنسبة les autres charges, عطاونا l'amortissement semestriel des immobilisations, donc عطاوها لينا، قالوا لنا هي 100 000 درهم. عطاونا la marge sur le coût d'achat représente 40% ديال les ventes. Voilà. Donc, travail à faire, bien sûr. Donc, présenter les différentes sous-budgets. Présenter le budget de la trésorerie. Donc, غادي نجاوبوا على les deux questions في هاد la vidéo. Donc, si vous voulez, bien sûr. Donc, إلا بغيتو نديرو le bilan prévisionnel et le CPC prévisionnel. Donc, ما عليكم غير تقولوها في ال commentaire ونخدمو معكم، ما كاين حتى شي اشكال. OK, voilà. Donc غادي نمشي دابا حتى ال budget de la trésorerie، غادي نحبس حيت غادي يكون la vidéo يكون طويل بزاف، يعني الا درت مازال هذا يقدر يوصل حتى لساعه. OK, voilà. Donc الاخوان، donc اول حاجه كنبدا بها، ديما كنبدا بها، هو sous-budget ديال les ventes. OK, donc كما كتلاحظوا معايا الاخوان، donc كندير هنايا donc les éléments, donc كندير les mois. OK, كندير les éléments من بعد total وكندير les mois. OK, les mois اللي عندي، ملي كنجيب هاد les mois كنمشي les prévisions. ديما les prévisions اللي كيكونوا عندي تمايا في التحت. Donc شحال من mois عندي تمايا؟ عندي 6، يعني خصني ندير تمايا 6 ديال les mois وغادي نزيد la colonne ديال le reste. OK, voilà. Donc هاد le niveau هذا ما حتى واحد يكون عنده فيه مشكل. Bien, donc كيما déjà شرحنا، donc les ventes مع من كنتعاملوا في le cas ديال les ventes؟ غتقولوا لي كنتعاملوا مع les clients. Voilà, donc غادي ندير سمايه client. كون جاب الله، donc هنا sous-budget ديال les achats، مع من كنتعاملوا في le cas ديال l'achat؟ غتقولوا لي ال fournisseur، يعني غندير تما بلاصه client غادي ندير fournisseur. دابا حنايا كاينين في sous-budget ديال les ventes، يعني غنديرو سمايه client. Voilà. بالنسبه les ventes TTC, donc voilà, كندير janvier, février, voilà، ومن بعد كندير total de règlement وكندير في الاخير حاجه TVA, état TVA facturée. نفس principe, s'il vous plaît. Donc كنخدم به. Donc دابا كنجيب المعطيات ديالي من les prévisions de premier semestre 2019. OK, اشنو قالوا لينا؟ قالوا لي بلي يعني le total, bien sûr, راه هو 509 050. مين جبتها؟ جبتها من داك, bien sûr, donc le bilan initial اللي عطاوني، le bilan ديال le 31 12 2018 اللي عطاوني. OK, voilà. ومن بعد donc حدا, voilà, donc قالوا لنا à encaisser 20% donc en janvier, voilà, 20% février, 60% في mars. Donc غادي نطبق هاد العلاقه هادي. Donc غادي ناخد ديك 509 250، غنضربو fois 20%، داكشي اللي عطاتني هو نحطو في جونفي. نفس الحاجه، donc غادي, voilà, نضربو ثاني في 20%، هو غادي نحط في فيفري. نفس الحاجه بالنسبه ل mars، donc غادي ناخد 509 250 نضربها fois 60%. OK, وكنلقى دوك les éléments اللي عندي تمايا. OK, voilà. Donc دابا غادي ندوزو les ventes TTC. بالنسبه les ventes TTC, donc اللي غادي ناخدهم في la prévision de premier semestre. غير ردوا معايا البال, s'il vous plaît. Donc كيما شفنا في l'exercice précédent, donc اشنو شفنا؟ شفنا les informations des fois كيعطيهم hors taxe. انايا ولا بدا خصني نحولهم بال TTC. OK, voilà, ولا بدا les ventes TTC, donc 432 000 درهم، 504 000 درهم، 558 000 درهم، 612 000 درهم، 636 000 درهم et 648 000 درهم. بالنسبه لل total de règlement عندي ما ندير به، كنهضر على ال total، و TVA facturée بالنسبه لل total انا ما عندي ما ندير به حتى هو. Donc دابا غادي نمشيو لجونفي. OK, donc اول حاجة كنديرها كما كتلاحظوا معايا كندير دوك les tirets. علاش؟ باش ما نتلفش، ما نمشيش انايا لجونفي وبقى نكتب في مارس، يعني جونفي لا، خصني ندير ليه دوك les tirets. OK, donc février تلاقى ليا مع février، mars مع مارس، افريل مع افريل، حيت les montants من تمايا فين كيبداو. OK, mai مع ماي وانا غادي، حيت الا ما درتش هاد العملية donc ربما غادي نغلط، ربما غادي نكتب في بلاصة اللي انا داير فيها tiret. يعني انا باش نحيد الشك au niveau ديال l'examen national، donc ندير هاد الخدمة هادي ونتوكل على الله. OK, voilà, donc غادي نبداو باول حاجه، يعني داكشي ديال janvier. Donc بالنسبة ل janvier، donc voilà, bien, donc غنطبق داكشي اللي قالوا لي في les autres informations complémentaires. Les clients payant 30% au comptant, 10% dans 30 jours et le reste donc dans 90 jours. يعني شنو كنقصد ب le comptant؟ Le comptant داك le mois. OK, si jamais سمعتو donc voilà au comptant، راه تلقاوها في l'examen ات، يعني في داك الشهر، يعني في الشهر concerné. انايا خدام في جونفيي، يعني في جونفيي يعني انايا غادي ناخذ، غادي يخلصني ال client، غادي يخلصني voilà donc 30%، يعني غادي ناخذ 30% multiplié par 432 الف. نفس الحاجة بالنسبة donc من 30 jours، يعني في le mois d'après. OK, voilà, donc غادي نضربو في داك le pourcentage اللي عطاوني اللي هو 10%. وبالنسبة من بعد قال لي من هنا 90 يوم، يعني غادي نقز واحد الشهر. تكون قالوا لي 60 يوم، voilà غادي نمشي لمارس، ولكن هما قالوا لي 90 يوم، يعني غادي نقز واحد الشهر وغادي نمشي لافريل وغادي نضربو، يعني غادي نشوف داك le reste، يعني غادي ندير داك le total moins داكشي اللي عندي تمايا. OK, voilà, كنحصل على 259200. OK, donc نفس الحاجه، باش بلا ما نبقى نطول عليكم الاخوان، نفس الحاجة بالنسبة ل février، mars، avril، mai et juin. Donc من بعد كنحسب le total ديال le règlement. OK, voilà, donc داكشي اللي كيشيط ليا donc هو اللي كنحط في le reste، ياك؟ بالنسبة le reste، donc بحال افريل، بحال ماي، بحال جوان، donc داك le reste راه هو اللي كنحط معايا داكشي اللي بقى لي، عوض نفرقهم في les autres mois بحال juillet، août، et cetera، septembre، octobre. Donc هادو ما عنديش، donc كنجمع داكشي كن compresser في ديك la colonne ديال le reste. Voilà, donc دابا ال total de règlement. بالنسبة لل total de règlement كنجمع de manière verticale. OK, يعني جونفي عندي 101850، غنزيد عليه 129600، داكشي اللي عندي هو اللي غيكون تمايا. هو ال total de règlement كيكون ديما TTC، ياك؟ مزيان، bien. Donc باش نحسب هاد la TVA facturée، اول حاجة خصني نرد ليها البال هي voilà donc le régime اللي خدامه به هاد la société، واش régime de débit ولا régime des encaissements. Donc الا تبعتو معايا، donc قالوا لي بلي l'entreprise est soumise au régime de débit. يعني شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ داكشي اللي عندي هنايا hors taxe، يعني داكشي داك le total ديال ال règlement، هو ماشي total de règlement، ولكن داك ال total اللي عندي تمايا نقسمو على 6، OK, pour obtenir donc la TVA facturée. يعني غادي ناخذ 432000 مقسومة على 6 غتعطيني 72000، 504000 مقسومة على 6 84000، وانا غادي. OK, voilà. Si jamais طلبوا منا، قالوا لنا régime d'encaissement، يعني غير داكشي اللي encaissé ت. Par exemple شحال encaissé ت في janvier؟ Encaissé ت 231 450، هي غادي ناخذها نقسمها على 6 و ainsi de suite. ولكن همايا قالوا لي هنايا régime de débit، يعني ناخذ 432 مقسومة على 6 وانا غادي. Bien, donc نفس الحاجة ونفس la remarque بالنسبة لل sous-budget ديال les achats، donc نفس la procédure. OK, donc بلا ما نبقى سميتو، donc نفس الحاجه. Donc هنايا ما كنتسوقش le régime. Donc بالنسبة الا بغيت نحسب TVA donc récupérable، donc pardon، هنايا état TVA récupérable. OK, donc راه كنديرو toujours، donc كناخدو داك total de règlement، داكشي اللي تخلصت منه، وكنقسموه على 6. OK, donc 220500 مقسومة على 6 كتعطيني 36750 وانا غادي. OK, voilà, bien. Donc كندوزو لل sous-budget des autres encaissements، c'est très simple. Donc هاد الطابلو ديما كيتعاود. Donc les autres encaissements اللي عندي، يعني ملي كندخل الفلوس، donc عندنا les associés، عندنا autres débiteurs، عندنا ال capital social. بالنسبة ل autres débiteurs، donc عندنا هاد la valeur غادي au niveau ديال le bilan، donc كناخذوها كيما هي كنحطوها تما في ال total. بالنسبة l'associé، تعطاونا في les autres informations complémentaires، قالنا بلي un associé fera un apport en comptant، donc عطانا واحد voilà au comptant de 500 ألف درهم. Donc 500,000 درهم هو le total, OK. وبالنسبه لل capital social, donc قالوا لنا بلي en juin, donc la société envisage un apport en nature sous forme d'une voiture pour une valeur de 50,000 درهم et un apport en numéraire, OK. Donc هذا l'apport en numéraire, donc هو ال capital كنحطوه في ال capital social, OK. Voilà, donc كيما كتشوفوا معايا اخوان, donc كل حاجه كنحطها في بلاصتها, OK. Donc 55,000 جونفي، 55,000 février et 110,000 au niveau ديال مارس. كاين اللي غيقول لي علاش؟ غادي نقول لك حيت ملي مشينا état débiteur حداها جوج, OK. Donc autres débiteurs, pardon, donc حداها ثلاثة. غادي نمشي ثلاثة. شنو قالوا لنا؟ A encaissé 20% en janvier, pardon, 20% en février et 40% au mars. Voilà, donc نطبق ديك الخاصية ديالتي. بالنسبة la société créditeur, donc كيما قالوا لنا, donc غتخلص، donc النص غيتخلص في جونفي والنص الاخر غيتخلص في جوان، يعني 250,000 250,000. وبالنسبة لل capital social, donc هذا راه غادي يكون عندي في juin, OK. Voilà, ومن بعد كنحسب total de règlement, OK. من بعد غادي نديرو ce budget ديال l'investissement. علاش؟ حيت la société في هاد الحاله شرات voilà une machine, OK. Voilà, donc شرات une machine, donc le prix ديالها هو 180,000 درهم. Donc غادي نحطوه في ال total تمايا. امتى غيتخلص؟ غيتخلص في ماي وفي juin, OK. Donc نص نص، 50 50%، 50%، كما قالوا لنا déjà في les autres informations. Donc total de règlement راه هو هذاك نيت. اما بالنسبه ل TVA récupérable sur l'immobilisation راه هو 15,000، 15,000. Voilà, donc كي درنا ليها راه كناخدو ديك 90,000 مقسومه على 6، داك le montant راه TTC, OK, TTC. Bien, donc دابا غادي ندوزو ce budget ديال les autres charges. Donc نفس ال tableau: organismes sociaux, autres charges, salaires, charges sociales, reliquat de l'IS, l'acompte de l'IS, l'emprunt, l'intérêt créancier, donc total de règlement. واخر حاجه هو état TVA récupérable. ديما l'état récupérable sur les voilà, sur les charges, donc غتطبق ديما على autres charges. اما بالنسبه لداكشي الاخر لا. Voilà, donc le total ديال organismes sociaux, donc كيما تعطانا déjà في le bilan ديالنا هو 30,000 درهم, OK. بالنسبه ل reliquat de l'IS عندنا 66,000 درهم. L'acompte provision, donc ال total ديالهم les acomptes voilà هو 246,000 درهم. بالنسبه l'emprunt 800,000. ملي جبت هادشي؟ راه من ال bilan, OK. كنسقط l'emprunt حداه تما 800,000 درهم, donc نحطها تمايا. L'intérêt, donc غادي ندير tiret. بالنسبه les créanciers, donc عندنا 120,500, donc autres créanciers، داكشي جبناها من ال bilan. Donc total, donc tiret tiret. غادي نمشي دابا ل janvier et les autres mois. Donc كيما كتلاحظوا معايا، l'organismes sociaux قالنا donc voilà, donc غادي نخلصوها donc في le mois d'après, donc voilà في janvier, OK. Voilà, donc organismes sociaux, donc حداها ستة. الا مشيتو معايا لل bilan, donc حداها ستة. انا نمشي ستة، قال لينا بلي à payer en janvier، داكشي اش غادي نديروها تمايا في جونفي. بالنسبه les autres charges, voilà راه عندنا تمايا في les prévisions de premier semestre, OK. Donc هاد les montants هادو كناخدوهم TTC، ياك؟ Les autres charges كنحطوهم تمايا ب TTC، غير ملاحظات وصافي. بالنسبه le salaire راه هو راه باين، هو 105,000 درهم، donc راه هو تمايا. Donc راه غادي بالنسبه لل charges sociales, donc c'est le mois d'après، يعني voilà. Donc ما تخل par exemple الا كان le salaire ديال جونفي ما يتخلص les charges sociales ديالو حتى لفيفري. وانا غادي reliquat de l'IS, donc كتخلص في مارس، هادي باينه. L'acompte prévisionnel, donc قالوا لنا بلي في les autres informations complémentaires, donc voilà 61,500 pour chacun، يعني pour chaque période، يعني في مارس تخلص 661,500، في جوان 61,600، في سبتمبر voilà 61,800، و في mois 12 ديسمبر 61,800. Donc هذاك هو le reste, donc جمعناهم في le reste, donc les autres mois اللي ما درناش. Bien, donc بالنسبه ل l'emprunt, donc عندنا 800,000 درهم، donc pardon, donc كنجيبها من capital début de période, OK. Voilà. Voilà, donc كما كتلاحظوا معايا, donc عندنا 60000, 60000. Donc ملي جبتها, ce sont des amortissements. Donc كنحط تما ديما l'amortissement اللي كنحط, OK. Donc هاد القضيه راه مهمه بزاف, كنحط تما l'amortissement, OK. Donc كنشوف داك le reste, يعني شحال بقى ليا par rapport لديك 800000. Donc بقات ليا 680000 درهم, OK. بالنسبه ل l'intérêt, l'intérêt كتحسب على l'amortissement, OK, la base ديال l'amortissement. ولكن هنايا bien sûr, donc عطاونا l'intérêt شحال كتساوي في le plan d'amortissement, OK, اللي هي 19800 و800. Donc هي اللي غادي نحط تمايا, OK. وبالنسبه ل juin, donc غتكون عندي 18315. هادشي كامل راه جبتو غير من داك, OK. Voilà, ما غاديش ناخدو كاع الطابلو كاملو. علاش؟ حيت الطابلو كاملو donc كيهضر على شهر 3, شهر 6, شهر 9 و شهر 12. ولكن حنايا بالنسبه les prévisions ديالنا فيها 6 شهور الاولانيين, يعني من الشهر 1 حتى شهر 6, يعني الشهر 9 و شهر 12 ما عندي ما ندير بهم, OK. Voilà, بالنسبه لل créanciers, donc هذا باين حتى هويا. Donc عندنا في ال bilan donc 120500. Donc كنتبع المحاور اللي قالوا لي, bien les étapes اللي قالوا لي, bien sûr في les autres informations complémentaires. Donc bien sûr, donc حدا 8 قال لنا بلي à payer 38000 درهم en janvier, 62000 درهم في l'avril et le reste en juillet. Donc كيما كتلاحظوا معايا, راه هذا الخير هذا راه ساهل بزاف, راه ماشي شي حاجه صعيبه, c'est bien. Donc voilà, ce sont des points de plus, يعني ما تخليوش هاد la matière غادي تليحكم في l'examen, راه ساهله بزاف. Donc دابا كنجمع le total. بالنسبه لل total, عندي total في janvier, février, voilà, وكنحسب état récupérable sur les charges. بالنسبه l'état TVA راه ساهله, راه كناخد داك autres charges كنقسمو على 1.14, حيت le taux ديال TVA ديالو هو 14%, وكنضربو fois 14% وكنلقى دوك les valeurs اللي كاينين عندي في التحت, OK. Voilà, bien. Donc دابا عندي ال sous-budget ديال la TVA. اشنو غندير في هاد ال sous-budget ديال la TVA؟ راه ما ندير والو, ندير غير copier coller d'après tableau ديال les ventes, tableau sous-budget ديال les ventes, sous-budget ديال les achats, sous-budget ديال les autres encaissements, et cetera, ديال l'investissement. راه غادي, OK, donc غادي نعمر به donc هاد الطابلو هذا. Donc كيما كتلاحظوا معايا, voilà les montants, OK, voilà, وعندنا ال règlement ديال la TVA, OK, selon داكشي اللي عطاوني تما في les autres informations complémentaires, OK. Voilà, donc من بعد كنطراسي sous-budget, voilà, ولا budget de la trésorerie. Donc بالنسبه لل budget de la trésorerie, donc كما كتلاحظوا معايا كيكون بحال هكذايا. Donc ال solde initial, l'encaissement, les ventes, aux autres encaissements, عندنا total des encaissements, décaissements, les achats, les autres charges, l'investissement, TVA due et le solde final. Donc كنجي كنعمر de manière simple, كنجيب المعلومات ديالي من le bilan, voilà, et les autres informations, وحتى بالنسبه لدوك les sous-budgets, OK, sous-budget ديال les ventes, sous-budget, voilà, كناخد داك total de règlement راه هما اللي كنحط تمايا. Voilà, donc هادشي اللي كاين الاخوان. باش نحسب le solde final, كناخدو هو ال solde initial ياك, plus les encaissements moins total ديال les décaissements, راه كنلقى ال solde final. بالنسبه لل total ديال décaissement راه هو les achats plus les autres charges plus investissement plus TVA due. بالنسبه لل total ديال les encaissements راه هو les ventes plus les autres encaissements, OK. Voilà, donc هادشي اللي كاين الاخوان في هاد la séance هادي. باش بلا ما نطول عليكم, نضرب لكم موعد في la séance المواليه ان شاء الله. ميرسي.